council ke methang adim aklong apotsi itum memorandum pidamji pu chot ke. Hadak hele pangboberet pen, hadak hele nang-ap rangrang pen, nang-ingjar set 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 nang-esak. Kitur kesak kangjar ponsi haladak kachinek itum akorte atum aphan, ipi phurun po phurun atum aphan kaprek prek kachesong pinpo dak kevang atum aphan. Kopi pulo la-an ke kechokche thangpak itum pini hele tong pini nupak rong pini kachetheng kechok aphan nang dam kali mati ilitum. Ilitum abang ke Karbi akemang dolo, bang nangpinrem, bang emethang alongri along cheraikom ke bang jok ta aron dolo. Karbi nangbi rangrang apor ahut anta, chesong anta longlelang pulote pirthe kedo pise le dolang. Isi democracy pu, democratic country pu ke lahelo ma hoi ilitum along. Lasi ladak abang ke nangkang nangketheng nangkechok la-an angdeng si nangketheng nangkechoklo, komat kopine a terrorist atum aphansi ketheng kechok nang. A video do lake badu Karbi Anglong arat ta theklonglo. Ingjar set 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 aphu kesak. Kitur set set. Hele aling pen tok set set tok set set. Hele pen ke aphala amu kachedat amek doset doset. Komat apotlo ke kopi apotlo. Achethok tum set tum set. Akecheng ardep set. Achoi kangsek kivung kesan pen chenglok. Kopi pulo la-an set ke. Mati komat tong ketoi abang do ma. Ketoi abang dovek lake nelitum chinilo. Non asonsi nelitum dak medical college alongsi dolo. Medical college dak pini areng hu keso dak bang 30 so si dak areng hu so as keso atum do. Komat ke hele amu ke kero abang dolo, hala Elina Terangpi alangli Karbi Anglong Women's Justice Forum Elina Terangpi alang man ke hele amu kero ajoine ari abang, ari rokroklo. Lapen anpar abang ta la ketheng kechok la so-arlo atum a police kali pina sopinso atum ta so-arlo aphan sap baret theng aretlo. Kopi apot lake. Karbi Anglong nangkachari atum kopi apotsi la-an kelang remlo rat aphan. Jakong do pu aling le ber sisi det, theng sisi det aning hangling klem reni pu aphan kali mati. So-arlo atum si ahokpet ke so-arlo hijan si chepapho nai tangte non abang ke sopinso atum si kitur kesak akeng bethe, akeng ar, hala amek abang arbak arbak, avi lisen lisen dak, laso angdeng anang leroklo. Bang 30 sose. Non asonsi Elina Terangpi, Jirsong Tisso puke alanglilo areng keso, la alangli talo, lapen anparta Angtong Ti ake ha, alangli talo, lapen Anon Singnar, Leferson Terang, la Leferson Terang, lapen Bibison Milik, lapen Samson Hanse pen chenglok dak penang atum lapuson areng hu keso atum dolo. Non dak ajak atum ke dak hospital si admit tanglo. Hadak X-ray klem nanglo, dak thurun, angphun ching thurun abang chepaklem un-e lapuson dak areng hu so nanglo. Si nelitum dak labang ke ning dukpik hangjang. Athe ilitum pini Assam angkang pilong, jasemet to Karbi Anglong along dak idi isi khei kevirji apor, khei kesung apor, akhei atum kerengji athai anta non sungtanglo. Kecho kejun asai na sungtanglo. Bill kelongle pen, income source kave pen Karbi Anglong arat kesung ke dak ke tan kanghu kangsi non nelitum klem ronglo. Lapu-an apor anta khei along la-an crisis kethelo, halaso crisis apor ta jongsi pini chesong ta longle, isi ta chepado longle, arjap ta longle pulo tangte. Kopisi ladak itum kachipuji alam dolo, methang elongri, methang ehem, idim aklong pu chipu thai avelo ke. Lasi laso along abang ke chethan ring jong hele punoi, ladak ke DC lapen Tuliram Ronghang ke hai lake dak kacherap thedung. Athe hala DC abang ta CM aphan arjuje tik alangli ta klemkle. Lapen hala CM abang ta DC aphan esthebak kipusi pini la-an angdeng ke vang longpo. Athe SP ke lake atoi ni aling si bang klemji latum ke. Police force atum ke bang atoi ni si asi klemji. Dun pen police atum lason ok kelangno pen atum aphan nangkebi abang si neli ke arjulonglok pensi dak kevanglo. Lason ke chokche police atum anta neli ahin pensi latum aphan ta, neli ahin pensi latum aphan condemn lo. Laso atum aphan ke chokche. Ilitum DC, Karbi Anglong a DC, Karbi Anglong, Karbi Anglong kechengsi dak methang Karbi hijan angbong si dak DC kemanlo pu pini aphurun aphurun poho karcho. Pini aphurun aphurun aphang, alangliphan karcho dam ning cheparong dam tangte pini kopisi le do. Karbi hijan si cheber chatlo ke. Pini ason son dak ke ahokpet abang ke kebe nangji, kephlung nangji, bang mekri meklang kedo nangji ke bang pini ke bang akhei si do nangji. Aron ri pen dak longle phelang nangji pini medi patta che-otdong che-otdong atum pini longle nangcherai bor-idet alangtum si pini pho nangji, alangtum si pini kat nangji, alangtum si pini laso mekri meklang tame non abang ke Karbi atum si pini avi ta bu nang, Karbi atum si mekri ta bu nang, Karbi atum si kat ta kat nang, Karbi atum si chesong ta chesong nang pulote dak Karbi atum lapen anpar katherak mi kopilo dolang. Dak Karbi Anglong kachari CM kehai Tuliram Ronghang dak therak re ma. Amarsing Tisso kehai MP alangli therak re ma. Karbi Anglong DC alangli Nirola Phangchopi akehaipi alangli therak re ma. Karbi saise lo ke. Lasi halaso along abang ke alanglitum atoi ni kipi jo apotsi pini ladak la-an angdeng nangchinik longpo Karbi angbong along ke lason kachitur kachesak kachingjar lele puke lapuson ke Karbi Anglong along avepin lang, non det lang. Lasi non apor ke Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum ta nangli party song chipupepin pen non prekjam asong along keklem atum asongja atum, prekjam asong along kedo atum pi apotsi doklip, pi apotsi lamthe si chepaklang hedetlo. Kaprek ka party along keklem atum lo, kaprek lo charli asong along ke, ta keklem atum ta piklang pini KSA chingrum ni chingrum ni pini KSA kachingrum lo, halaso kachingrum ke kachesong aphan si chingrum nangji ke. Tangte pini Karbi atum dak mekri meklang dak avi aphik pen kedo apor pini apotsi ingsamrilo tangte. Vangvedet nangbarvedet pi apotlo. Pini regional party atum ta pik, regional party atum pulo ingsamri ke. Pini ladak Kaprek kaprek asong along keklem abangphu atum dopik ta pini pi apot ingsamri ke. Lahelo si hedi, ethevet si ning duk meme lapen ning oipik. Itum sopinso aphan kachepapho sopinso atum ering so hala ke ning duk ave. Ning duk do ke. So-arlo atum aphan, arleng saru aphan oso charbak chot atum aphan areng nangpasopi atum do. Aking along amek roitangdet pen hala keroitangdet tangsi sabak bak ladak masi. Avi lisen. Lang pen kecham kecham. Ning duk ave pela lahai alam. Ta pi apotlo pini kar lasi nikai ke ilitum ethevet si Karbi atum ke avi alongsi kechokche kedo. Karbi atum ajin avi along Karbi atum halabangso aning kamatha Karbi atum nangkeplang nangkepi hadak kechokche ko pini along kechokche kethedung do ajoine si pini lapuson angdeng nanglelo. Pini elongle phelang nangthi-et. Pini emethang ehem elongle phelang thirklong ta elongle nangkithi ereng hu nangpaso. La-an angdeng along jang chingrum thekthe puni Hemprek along kachingrumji ke helopik alam lo. Hemprek ke jakong si hangchot. La longle non itum nangkithi bom ke lake en-van kente. Longle non nangkithilo. Halaso longle nangkithi haladak abang ke itum bang ephan nangketheng nangkechok nangkangnek choi nangkiputot. Laso along ta jongsi arjapji puni penap penap dik Hemprek tong kaprek kesung along karjap hal helopik alam lo. KSA kachingrum tong kaprek prek keklem hala ke helopik alam lo. Lahelo ning keduk nai alam abang ke. Lasi non jasemet pet abang ke anuttin a-Karbi Anglong along Karbi atum atok anu abang ke itum kachiputot, kachingnek choi, kachejong seroi, kachipu seroi pen anpar pen te ning isi pen karjap pen non kosonsi kapachunji ma, kosonsi karjap ma hala abang ke itum kenangsot. Non nelitum ke non dak keso chelang bom lang tame keso le chelang bom ta iphurlo ke sonvetlo kamatha. Karbi aphan non nangkangnek choi hedi donmarlitum. Karbi Anglong arat atum nanglitum chematha iknoi. Karbi atum aphan non nangkangnek choiji bang aso atum bang akhei atum non pini la ke non ason katherak meme angdeng ke avelo. Bang ke jo itum aphan eviction nangkephlungji pu atum si pini ke ketheng kechok kephlung lok nelitum si haidetlo. Pawan Kumar Rai abang voi jonvet, ne voi jonvet tame isi abiri ke paheno palangno thek pu ke ningje asonsi ante alangli ke ne inutvet sa Karbi Anglong Autonomous Council ke patimur nut. CM Tuliram Ronghang aphan ta ne ke parting det, MP aphan parting det, kadokave aphan ne atengsi Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari long kasuli long pu arokom si manlo kente. Ahok ta ahoklo ke laso alam ke. Pini alangli inut si rai krimlo ke. Lasi eviction keklemkleji, halaso klemdet ason itum chesong ta jokloji. Ilitum ke alanglitum aphan labangso Serang Hoi pangni along ke Karbi angbong along kopine kesung do, kopine keboi do, Karbi Anglong aphan karaikomji Serang along paman kesung keboi along karjapji aphansi alangtum ho, anghoi pilo pahai ta pahailo ke. Kangvai komane vote kejok kejokji hala helopik alam lo. Tame jasemet anghoi along komatlo, komatsi kangni long ma alangsi kelangji abang lo ke tangte. Tangte pi apotsi alanglitum pangvekrang. Labang ke isi ning dukpik alam, lasi alanglitum jasemet labang ke kamatha nangji kenangsot, non keso atum aphan ta chelang nangji, CM Relief Fund pen pi nangji pu ta pupe, nelitum jat ta pupe. Lake amethang ta Karbi, pini dak areng keso atum do-an anuttin ta Karbi saise lapen council kachari atum anuttin ta Karbi saise pusi lake inut Karbi lapen Karbi a-ok avi do pule lake anuttin abangphutin ta lake chechini repo chingduk ning chingduk nai labang ke alangtum diya chohangvek nai laso abang ke. Sir, pini laso kachesong areng ahu keso aphai bang ko-an do la? Dak bang 30 keso si dak pini areng ahu keso. Bang 30 keso si ladak bang 100 abat ke dak areng keso kesoveklo ladak. The ladak bang prat urlo, komane atum ke police atum dak keso kachelang do, komane atum ke nelitum jongjong non keso chelang dak bang koi bak dak keso non dak atum chelang bom. Lapen anparta mane aphan ke keso kachelang dun longle lapuson ta do. Lapu jo. Lasi amutpi abang non mekprang melo. Thur melo Karbi atum. Lake helo kachesong kapadusi. Laso akachesong jongsi ilitum jongsi un-e tanglo pulo tangte kevangjilang akai along Karbi atum kachingrum pen kachesong lang puke rat bar avelo lapen chesong ta ale avelo. Tangte nanglitum labangso PGR VGR alongle eviction vek nangji pu kachesong pini labangso kachesong along lathi charge mate, nanglitum aphan nangketheng nangkechok lapen firing hele pen an sitame nanglitum aphan nangke-ap nangkok ke kopi koson ajoine pen? Lake thang council an paleri puchot. Council an pale longle, council dam longle pu. Atumi hedong tangte hala usuka atum ke bang hadak Tata Mobile pontan si hadak an chesong damlo kente. Kaprek kaprek atum ta dambomlo, ilitum ta dambomlo ke. Nelitum ke dak emethang ahem atum, pini Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei adat, Karbi atum ahem atum, Karbi atum kedo dam nangji adim, Karbi atum karjap nangji adim. Halaso adim anta jongsi ilitum pini pinpur alo isi pajir damlok anta jongsi la anta longle pulo tangte enti kopisi chipu thai dolang. Hala nangkekhang aphan chot, pini council an chepale dam pen hadak lo pale damji pu kedamji aphan chotsi pini hele nang-aprangrang, nangketur nangkesak nangkangjar pu anang deng pulo tangte lake akaprek kali, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi adai, lapen lake alanglitum diya chohangvek nangji rat aphan. Lapen non apor rat atum ke pangthek nangpo. Phodet tinidet, mekri budet tinidet, avi budet tinidet kali, non apor abangke Karbi akhei atum songja kangvai. Lapen anpar abang na kapangthek, komat abangphusi kechok kechokche ma, komat abangphusi koson kopi ma, hala abang jasemet pet non kapangthek nangji akenangsot itum ke, kaita songja langledet, kaita itum ke songja pangthekthe, komat abangphusi ko-an klem thekji, komat abangphusi ko-an arjap thekji, komat abangphusi ko-an angrai thekji pu ilitum ke langle. Ilitum ke kaita methang tangka patherong, party patherong, party amen pensi khei chojorji, song amen pensi khei chojorji, itum hala song ding sang lerok. Lapu jo. Athe isi alam arju pin la, pini nanglitum kachesong ahut, la-ansi nanglitum aphan nangkethenglo, mane nanglitum kopine la kachesong bom ahut, la protest, la rally nang bom ahut, government akhi adak, bat la pini jongjung akhi adak, lapuson kapanahok do ma nangtum aphan ansi nangketheng? Lason ke thangta itum abangke panahok ave, jat ta kapanahok ave, itum ingsamjin men vanglo, itum slogan hang bom vanglo, bang badu party aphan pupe, the ahoklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari, hala kachari anghoi kedo atum aphan le pupe tema aphansi puponte. Inut ahem along, ahem aripo aphan le pupe tema aphan lo jongam pokente. Aki bia dak aphan puam delo ke. Kejong ke, arnam arni kven kejang ke, kechingnoi ke, inut ahem aripo pune, ahem aripo aphansi jongpo ilitum. Jong nangkoklo. Amarsing Tisso kehai aphan jong nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai aphan jong nangkoklo. Lasi itum dak thangta public property kepahaino, government property pahaino pu thangnat ta puson tabi. Athe ke isivet, nangtum council damri lapen damlongle. Hala council kedamji, council an pali damji, council a-gate an kapalisi memorandum kipi damji pu halaso alamthe apot abangsi pini la-an pin Karbi Anglong along lapuson ketheng kechok kachine ke ave pinlang bon kedamtang apor along ke. Komane apran damjui dolo, sitame apran damde pen monit aphan ketheng kechok kachine pen ingjar lele, sak lele, tur lele pu an abang la-an ke ave pinlang. Lake nangkelang rem binong.